Egendererete kwearigania ase ogochengera omoyega o Madaraka Day oyogochengerwa kera etariki eyemo y'omotienyi o gatano na rimo, nigo eserekari y'ekaunti ya Kisii yabeire gekoenekia buna neyariganetie boikeranu ase ogochengera rituko erio omoyega orakorekane ase egetii kia Gusii Stadium. Aniyeya nigo aenekigwa nomokonyi bw'omocounty commissioner ase ensemo ya Kitutu Central Elizabeth Atemi, oyoteba buna emerobero yonsi yabeire kegoikerana Na nigo barachie koaria, gose bariganetie abarai korwa ase chinsemo, abarai ba gesiasa naboigo abarai b'edini, ase aborie abanto gwesokia rituko erio eri'ogochengera madaraka y'emerongo etano nomo korwa ense ya Kenya yanyorete obosibore. Moriki oito Josephat Amisi namange. Ekomiti y'okwarigania omoyega o Madaraka Day ime y'Ekaunti ya Kisii nigo yanyare koba ekoyarigania bene erio koenekia buna omoyega oyio nigo orache koba ase enchera y'obotoereru na oboitongo. Leo hivi tuko na kamati ambayo imekuwa ikishughulika kuandaa sherehe ya county celebration ambayo ni Madaraka Day. Mwaka huu tunaadhimisha siku sitini tangu tupate uongozi kama taifa na ni siku ambayo tunajivunia kwa kweli. Uh, ningependa kujulisha wananchi kwamba tumeandaa hii sherehe vilivyo. Uh, venue ama mahali ambapo tutafanyia sherehe kwa mwaka huu ya Madaraka Day itakuwa hapa Gusii uh, Stadium. Tunatarajia wananchi waweze kuingia kuanzia saa mbili asubuhi tutakuwa tumefungua uh, milango za uwanja huu. Tobwate esherehe ya Madaraka Day rituko ria Aramisi ewiki eye, na igo tokoira ribaga eri kobaarigania. Momanyete rituko erio nogosherekea obosibore twanyorete korwa ase omopeperu emiaka emerongo etano omo yaerire. Gati y'abarai abwo baranyare koba bagochia kora omoyega oyio nomocounty commissioner bw'ecounty ya Kisii, naboigo omogavana bw'ecounty ya Kisii Simba Arati. Ambapo wageni wetu ambao ni mashuhuri siku hiyo wakiongozwa na gavana wetu wa jimbo hili la Kisii pamoja na county commissioner kwa upande wa national government ndio watakuwa wanatuongoza katika hizo sherehe. Tumeweza kualika viongozi wengine wa kisiasa na wa makanisa na hata wafanyabiashara na watu wa kutajika wa tajriba katika jamii hii. Honorable Simba Arati, omogabana oito twanchete mono, atotebie amagenderero abekire agochia gokorekana ase ecounty yaito ya Gusii ekero arengereretie koyeira gochia ase Levende. Gati y'abarai abwo bare ase ekomiti eyio nabateneneri be chikanisa, boigo batebire mbachie koira ribaga erio ri'okoeneka ng'a banyare koba bakoyebeka ense ya Kenya ase amasabo, naboigo ekaunti ya Kisii erio kotwara omorembe na obotoereru chingaki chionsi. Tunaposhikia pia hotuba ya kiongozi wetu wa nchi pamoja na gavana wetu, ni vyema nasi tuje pamoja, tuombe pamoja, tumshukuru Mungu ameilinda Kenya, ameibariki Kenya. Kenya imekuwa na baraka, Kenya imekuwa na amani, tumeshirikiana pamoja. Hivyo ni siku ya maana sana kushirikiana pamoja, hata vijana wa bodaboda ni siku pia ya maana kuja pamoja, tumuombe Mungu. Na tumekuwa na shida kidogo tu na bodaboda, tukija pamoja siku hiyo pia tutavuta umoja wetu, ndio itakuwa nguvu zetu tunapokuwa pamoja. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, njooni tarehe mosi tusherekee pamoja. Boigo ekomiti eyio nigo yanyare koba ekwarigania chikwaya aao, naboigo ababugi chinkero abaranyare koba bakoenekia ng'a bagokirie bonsi abaranyare koba bagoikerana ase egetii ekio kia Gusii Stadium. Tutakuwa hapa pia na entertainment wa watumbuizaji mbalimbali watakuwa hapa, hata kwaya zitakuwa hapa, shule zitakuwa hapa kuweza kutumbuiza wageni. Ntobwate entertainment groups iga iga mogocha korigereria abanto bagotenga chisukuru ao ao chiarangerigwe chigocha iga iga, traditional dancers noo bakare, na amang'ana ande amange. Kera etariki eyemo y'omotienyi o gatano na rimo kera omwaka ense ya Kenya nigo ekonyara koba egochengera rituko ria Madaraka Day. Ase omwaka oyo ime y'ekaunti ya Kisii, omoyega oyo nigo orache koba ogokorekana ase egetii kia Gusii Stadium. Ase boigo omoyega oyo oranyare koba ogochia koragwa nomogabana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati. Boigo nigo Abakenya anene abamenyi b'ekaunti ya Kisii banyare koba bakwariganigwa ase obonge banyare koba bagoikerana ase omoyega bw'ogochengera anene omwaka ense ya Kenya yanyarete koba gekonyora obogambi bwa ime. Oripoti rigetaseni kia Ndizi TV korwa egetii kia Gusii Stadium ime y'ekaunti ya Kisii, Riterane Josephat Hamisi.